birim ka suhuri saɣim ka kumsi yɛri yɛla ya nintami baribari Woyooye kpibisi Kuli dabaayopɔin yuŋ kuriga anii zuɣu ni baŋsim chuɣu daa nyɛla binshɛli din yɛn pili. Nyam zaɣa n-zaŋ ti baŋsim chuɣu asibiri dali ka ti nya gandamoya anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba ŋɔ, niriba ayi ban yɛn kuli dindali ni niriba ayi ban yɛn kpalim n-guhiri bɛ ni yɛn ti zaŋ bɛ mini shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali di bahi bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je. Ni asibiri dali Naawuni yiko ni baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma. Ni ti tuma jɛlinsi zama. Di zaani ti yili ŋɔ ka tiri salo lahibali ni din daa tɔɣisi bahi zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu season 2 pilibu la. To Naawuni ni o nam yiko ni ti nyɛviya yi paagi asibiri dali silimiin goli January dabaayopɔin m-bala, dindali ka baŋsim chuɣu season 2 maa yɛn pili. Di zuɣu di mali di lahibali ni di paai salo di bahi bahi ni ninvuɣu shɛba ban yɛ guhi baŋsim chuɣu pilibu je. Di saha paaya ni waɣiri maa zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba domi niriba pishi ni anahi zaasa daa nyɛla ninvuɣu shɛba ban kana ti pii gbana. Lala ŋɔ zuɣu di wuhi ti niriba anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba bakɔi ŋɔ ni n-yɛrila asibiri dali. To di zuɣu asibiri dali silimiin goli January dabaayopɔin yuŋ kuriga anii zuɣu ni baŋsim chuɣu daa nyɛla binshɛli din yɛn pili. Nyam zaɣa n-zaŋ ti baŋsim chuɣu asibiri dali ka ti nya gandamoya anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba ŋɔ, niriba ayi ban yɛn kuli dindali ni niriba ayi ban yɛn kpalim n-guhiri bɛ ni yɛn ti zaŋ bɛ mini shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali di bahi bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je. Ni asibiri dali Naawuni yiko ni baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma. Ni ti tuma jɛlinsi zama. Di zaani ti yili ŋɔ ka tiri salo lahibali ni din daa tɔɣisi bahi zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu season 2 pilibu la. To Naawuni ni o nam yiko ni ti nyɛviya yi paagi asibiri dali silimiin goli January dabaayopɔin m-bala, dindali ka baŋsim chuɣu season 2 maa yɛn pili. Di zuɣu di mali di lahibali ni di paai salo di bahi bahi ni ninvuɣu shɛba ban yɛ guhi baŋsim chuɣu pilibu je. Di saha paaya ni waɣiri maa zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba domi niriba pishi ni anahi zaasa daa nyɛla ninvuɣu shɛba ban kana ti pii gbana. Lala ŋɔ zuɣu di wuhi ti niriba anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba bakɔi ŋɔ ni n-yɛrila asibiri dali. To di zuɣu asibiri dali silimiin goli January dabaayopɔin yuŋ kuriga anii zuɣu ni baŋsim chuɣu daa nyɛla binshɛli din yɛn pili. Nyam zaɣa n-zaŋ ti baŋsim chuɣu asibiri dali ka ti nya gandamoya anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba ŋɔ, niriba ayi ban yɛn kuli dindali ni niriba ayi ban yɛn kpalim n-guhiri bɛ ni yɛn ti zaŋ bɛ mini shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali Di bahi bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je. Ni asibiri dali Naawuni yiko ni baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma. Ni ti tuma jɛlinsi zama. Di zaani ti yili ŋɔ ka tiri salo lahibali ni din daa tɔɣisi bahi zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu season 2 pilibu la. To Naawuni ni o nam yiko ni ti nyɛviya yi paagi asibiri dali silimiin goli January dabaayopɔin m-bala, dindali ka baŋsim chuɣu season 2 maa yɛn pili. Di zuɣu di mali di lahibali ni di paai salo di bahi bahi ni ninvuɣ shɛba ban yɛ guhi baŋsim chuɣu pilibu je. Di saha paaya ni waɣiri maa zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba domi niriba pishi ni anahi zaasa daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban kana ti pii gbana. Lala ŋɔ zuɣu di wuhi ti niriba anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba bakɔi ŋɔ ni n-yɛrila asibiri dali. To di zuɣu asibiri dali silimiin goli January dabaayopɔin yuŋ kuriga anii zuɣu ni baŋsim chuɣu daa nyɛla binshɛli din yɛn pili. Nyam zaɣa n-zaŋ ti baŋsim chuɣu asibiri dali ka ti nya gandamoya anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba ŋɔ, niriba ayi ban yɛn kuli dindali ni niriba ayi ban yɛn kpalim n-guhiri bɛ ni yɛn ti zaŋ bɛ mini shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali di bahi bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je. Ni asibiri dali Naawuni yiko ni baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma. Ni ti tuma jɛlinsi zama. Di zaani ti yili ŋɔ ka tiri salo lahibali. Ni din daa tɔɣisi bahi. To yawa ni so wuɣinli ka nyɛ di kuli yɛn chaŋ ka na kuli ʒiya di ŋuna a na bi yi soli amaa a kuli mali shili viɛnyɛlinga ka kpuɣi napɔŋ a kuli yaai napɔŋ yim a piila a chɛndi maa zaa TV baŋsim chuɣu wuhimi a milinsi Dagbanli maa m-bala maa. Saha shɛli di salo ban be sambani ni, ban be duya ni luɣili kam ni guhi jɛla, di saha maa m-paai maa na ka ti kana ni ti ti zaŋ ti ni daa lo alikauli shɛli maa di palibu ni nyɛ shɛli n-zaŋ tin ya na. Tɔ! Saha maa pun chaŋ ka niriba guhi je. Ti ku lahi niŋ yɛtɔɣ wɔɣila n-kuli bɔrimi ni n zaŋ ʒii ŋɔ maa ban kuli timdi nuu ka di chani viɛnyɛliŋga maa n-zaŋ ba n-zaŋ ti na ka ti naan yi chaŋ ti kpe bini maa na. Mokadasu Smokes nyɛla ŋun tim nuu ti ʒii ŋɔ maa ni nti pahi Zinib School. A yi bɔri ni a nya ba, a nya ba la Zinib School maa, a yi bɔri ni a nya ba, a nya ba Old Airport nyɔhi ni din kuli be nyɔhi ni la. Bɛ nyɛla ban tim nuu na ti ʒii ŋɔ maa na. Yɛtɔɣa beni pam zaŋ jɛndi ʒii ŋɔ maa tabi sɔŋ maa na. Ti yi kuli chani ha, ti ni zaŋdi kuŋ ni nyɛ shɛli n-zaŋ ŋme n-ti salo na. Man ni boli la zaa TV la tɔbbu ni, ni boli la tɔbbu ni. Tɔbbu ni din nyɛ dini, di nyɛla bɛ nianima ni nyɛ shɛli ka bɛ kpa li ni bɛ ni mɔri bɔri ni bɛ paai luɣ shɛli polo. Di nyɛla binshɛɣu din kpa talahi pam ni sokam zaŋ o zaɣa n-zaŋ kpa li zaŋ jɛndi program shɛŋa bɛ ni niŋdi zaa talivisa zuɣu ni. Ŋɔ ŋɔ maa zaaha nyɛla binshɛɣu din kuli yɛn chɛ ka di yi kuli chana so ti ku lahi yooi o talivisa luɣ shɛli polo pahila zaa TV ni. Di zuɣu Dagoniya m-bala maa bɛ ni niŋ shɛli maa ti ni zaŋ puhi paɣibu ni wumpaɣili puhigu ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti ba. Ti ku lahi niŋ yɛtɔɣ wɔɣila bɛ ba piri nim maa zaaha mali shili viɛnyɛliŋga bɛ kuli ʒila bɛ takarifɛma ŋɔ zuɣu ka yi chaŋ nti zaŋ gandamoya maa zaŋ wuhiya ka bɔhim mini ban yɛn tum maa bee niŋ shili ti ni chaŋ ti n-kpe waa maa ni. Ti ku lahi niŋ yɛtɔɣ wɔɣila yaha. Baŋsim chuɣu Baŋsim chuɣu maa bɛ yɛn baŋsim chuɣu maa bee ba piri baŋ ba a mali shili to ŋɔ maa wuhiya ni o mali shili baŋsim chuɣu maa bɛ yɛn baŋsim chuɣu maa niri ku lahi paai buɣili ni ŋun ti lahi pɔri pɔri chi pɔhim yaha pɔri ŋun naaya Yi ni paai buɣili ni ni ti woligi ti nya, a ku lan paai nimaani ti lan pɔri pɔri tiri pɔhim yaha. Di zuɣu baŋ chuŋ chuɣu maa bɛ ni daa yɛli ni di nyɛla gaɣ nyiŋgo biliŋ, gaɣ nyiŋgo pumpɔŋɔ ti lɛbigili na baŋsim chuɣu maa m-bɔŋɔ maa na. Baŋsim maa zaa bela din ni. Bɔhiri ŋɔ yɛn piila di puuni ban gandamoya ban yɛn kpaɣi kpa tibo maa ba gba pii di puuni ka chɛ li. Di na kuli palila nimaani na. Ʒii ŋɔ maa ni ʒini di chira ayɔbu dɛdɛdɛdɛdɛ m-bɔŋɔ. Ti ni daa kuli m-puhi chimsi chuɣu Di daa talaata maa ka ti daa kana ti zaŋ season 1 maa kpaliŋ kpaa maa zaŋ ti ka lo alikauli ni ti ti lan labina yaha. To ti mi ni kuli mali di laasabu maa na di chira ayɔbu dɛdɛdɛ m-bɔŋɔ maa ti ni vuhi ka labina ni ti ti lan zaŋ season 2 baŋsim chuɣu zaa TV zuɣu n-zaŋ ti yana maa m-bala maa na. Di zuɣu bɛ ba pirim baŋ ba a yi mali shili chaŋ chaŋ ti zaŋ gandamoya maa zaŋ wuhi salo ban be sambani ni mini gandamoya Niriba anahi ŋɔ wɔɣira m-bala maa, tɔbbihi m-bala maa, niriba anahi ŋɔ n-yɛn niŋ kpatibo maa zuŋɔ maa na. Ti karimba ni yɛli ti ni ti di yɛn ni bɔhigu. Bɔhigu ŋun bɔhirimi ka tibidarigibo be din ni. Tɔ amaa ti ni yɛn niŋ shɛli ŋɔ maa ŋɔ yɛtɔɣa ka ti yɛn bɔhi maa. Ti yɛn bɔhi ba la yɛtɔɣa. Yɛtɔɣa ka ti yɛn bɔhi maa. Di zuɣu yɛtɔɣa bɔhiri n-nyɛ ma. N ku lahi niŋ yɛtɔɣa waɣila bee ba piri ŋun kuli ʒi n-kuli miri ma ŋɔ na. Ŋuni o yuli m-booni Abdurrahim Sulemana. Abdurahim Sulemana ŋuni n-kuli ʒi tuuli ŋɔ. Ŋun paya maa ŋuni n-nyɛ bɛ ba piri Yunusa Abdul Wadud. Yunusa Abdul Wadud ni Zibilim Tahiru ŋuni n-kuli ye binŋmaa booŋgi maa binŋma booŋgi maa ŋuni n-yɛli maa na. Ŋun bahindi nyaaŋa maa Idi Abdul Somed Ŋun muɣi o maŋ maa mi dabiɛm lee gbaag o maa bee? Ŋɔ ni ku chɛ ka yi yihi dabiɛm yi suhu ni, di ku nyɛla ti na ku yɛn chaŋ shɛm ŋɔ maa ŋɔ, ti ku bɔri ni ti ku zaŋ gbaŋ kurigu ka ti ku yɛn wɔbi bɔhi balabala n-ku nyɛli ka ti yɛn zaŋ li zaŋ n-teegi ti kɔba ni ka naan chaŋ ti kpe nimɔhi ni na. Di zuɣu n tɔbbi kpamba maa yi mali shili ti ni chaŋ ti piligi ti ku lahi di yɛtɔɣ waɣila. Bɔhisi maa mi pula pubu bu nahi zuɣu ni. Ti malila nɔbu n-dam, nɔbu n-yi, nɔbu n-ta, nɔbu n hali ti kpa nɔbu bu nahi zuɣu ni. Yi ni round 1, round 2, round 3, round 4. Round kam di malila di bɔhigu ka mali di zalikpana ni nyɛ shɛli. Ti yɛn bɔhi, bɔhigu maa yi yɛn bɔhi, di yɛn zaŋla zalikpana maa ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti. ka yi mi li pɔi ka ti naan kpe din ni, ni tarili shɛli din be din ni. Bɔhigu maa ni yɛn boli m-bɔhi ka a zaŋ saha shɛli labisi li, ni tarili shɛli din be din ni, ka ti naagi nɔbu yim maa, ka ti chaŋ bɔhi bɔhiri ŋun maani laasabu maa sani ka o ti zaŋ din beni zaŋ ti na, ka ti naan lan zaŋ ʒii maa lan zaŋ tuɣi yaha. Di zuɣu ti ni kul niŋ ni shɛm maa, lala ka ti kul lan yɛn kpuɣi li kanna maa na. Di zuɣu ti ku yɛn niŋ yɛtɔɣ wɔɣila ni zaŋ gandammoya maa wuhiya maa na. M bɔrimi di pa shɛli bɛ so ni mali yu shɛli ka bɛ mi o samban ni, ka o lee zaŋ o maa ti ti maa na. Yi zaŋ ya maŋ wuhi ti na. Bɛ ba pira, a yuli boli maa yuli ti sam ka bɛ deegi maa. N yuli Abdulrahim Suleiman, ka mi ba landlord. N yuli Inusa Abdulwadud, ka sokam mi ma Yukpahina. Yukpahina? Yukpahina. To. N yuli Mawlid Zubin Tahiru, ka sokam zaa mi ma Assemblyman. So bi mi a shɛli. Di zaa bala. Ai, a ba bi mi a damsin damsin. To, ti ka di yɛltɔɣa waɣila. Eh, ʒii maa ŋun kuli pilim maa. Eh, bɔhigu. Tuuli maa, ti yɛn chaŋmi ti yuli Dagbanli yɛltɔɣa maa milinsi. Dagbanli yɛltɔɣa maa milinsi. Di zuɣu yɛn pula yɛltɔɣali maa sɔŋ ka a wuhi ma yɛltɔɣ shɛli din bala bee yɛltɔɣali maa bali shɛli din bala. A ni yɛn zaŋ shɛli sɔŋ ma na m-bala maa na. Di zuɣu n kula niŋ yɛltɔɣ wɔɣila ka n chaŋ bɛ ba piri Abdulrahim Sulemana. A zuɣu bɔhigu m-bala maa, di nyɛla kibikib pishi, kibikib pishi, ka maaku maa nyɛ maaku dibata. Di ka galisi ti. Di yi kuli nyaŋ a, sokam ni o yiŋ muromuro. Di lan kani ti lan galisi li zaŋ ti so yaha. Di zuɣu bɛ ba pira, a yi mali shili, a zuɣu bɔhigu m-bɔŋɔ ka m bɔri ni n zaŋ ti a na. Dabili ŋɔ, a kpee n-nyɛ ma, vɔɣu ŋɔ, din puma, dini n-wali ma. Bo yɛtɔɣa n-lee bala? So yi ti yɛli la, wula ka di o? Filim m-bala maa, lala niriba a filim ma bee turi? So yi yɛli lala? Ɛɛ, so yɛli lala, a fili lala nira maa bee a tuui m ma. Din kuli nyɛla din nyɛ. Ko n yɛri tiri so ŋɔ, so n yɛli li maa, wula yɛtɔɣa m-bala maa ka o yɛli li maa? Turi m-bala. Dabili ŋɔ, a kpee n-nyɛ ma. Vɔɣu ŋɔ, din puma, dini n-wali ma. Dini m-bala, turi m-bala, din kuli nyɛla dini n-nyɛ ma. Eeh bɛ ba piri Abdurahim bɔhigu maa di nyɛla binshɛɣu din faai gari. Eeh bɛ ba piri Inusa Abdul Wadud a zuɣu dini m-bɔŋɔ di nyɛla din faai gari o bi nya binshɛɣu di puuni o bi nya binshɛɣu di puuni a zuɣu bɔhigu m-bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra ata n-ti a maŋa a malila kibikib pishi a mali shili a yi mali shili ka n gbaai birichi ka vi chichi maa n ti luhi ka lu mo gbilli ni ha n doya vuhiri yimyim bo yɛltɔɣa lɛba Dabiɛm. O nyɛ pɔri ata ti o maŋa dabiɛm n bala dabiɛm yɛltɔɣa ka o yɛli maa ka o gbaai birichi to o nyɛ pɔri ata ti o maŋa bee ba piri Inusa Abdulwadud nyɛ pɔri ata n ti o maŋa bee ba piri Ziblim Tahiru a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔri ata n ti a maŋa kibikib pishi ka a mala a mali shili woi so ka yoma n fa ti bahi ya ŋɔ nima yɛltɔɣa bɔ n-lee bala woi kibikib pishi ka a mala ku mɔma. So saɣim ŋɔ tiŋ maa ni dam. Ka tiŋ maa yi dam ka di niŋ wula? Duu n-taai bom. Bɛ ba piri ziblim Tahiru di paaya gari Idi Abdulsamad ti kula ni yɛtɔɣa wala nyini buya gba ni nyan ka yuba paagi o. To a dini m-bɔŋɔ ka baŋ ka di pɔri ata n-ti a maŋa. Bɔhimi ka bɛ yɛla a kpee nyɛma. A kpee nyɛma. Pɔhimi ka bɛ yɛla, Yuli ma viɛnyɛliŋga, man zaŋla m ba mini m ma ku dam nyu ka chani maa. Pɔhim ka bɛ yɛla, Bɔ yɛtɔɣa m-bala? Ti yɛlila wula m-bala? Nyin kpee. O kuuni o maŋa. O nya pɔri ata n-ti o maŋa, o nya pɔri ata n-ti o maŋa. To ŋuni ŋɔ maa na ti ku tooi shee ti noli naa pɔi ka naan zaŋ labisibu maa ni nyɛ shɛli n-zaŋ tin ya na. Shee ti chaŋ naa ka naan zaŋ labisibu maa ni nyɛ shɛli zaŋ tin ya na. Ti ni lan tuɣi yaha ti na kuli be din ni. Kpe ŋɔ maa Dagbanli milinsi wuhibu shee maa n-na kuli bala maa. Di malila kibikib pihita ka maaku maa nyɛ maaku dibanahi. Maaku dibanahi yɛn kpilimi ni Inusa Abdulwadudu zuɣu ni. A zuɣu bɔhigu m-bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra anahi n-ti a maŋa. Bɔʒiɛri ka Dagbamb lee booni biri naɣibindi? Biri naɣibindi di nyɛla Bira bɛ yɛn duɣili mi bɛ ko n-waai li mi. Bɛ bɛ yɛn niŋ binshɛɣu niŋ di puuni kamani zimɔli bee yɛlim to zahim bɛ yɛn niŋ niŋ di puuni. O yɛn niŋ zahim niŋ. Bɛ ko n-waai li mi la ka niŋ di bini maa yɛlim mini di naanzuu bahi ni kpakahili. Kpɛŋɔ maa sokam ni o yi mɔro mɔro di bi galisi tira bɛ ba pira a niŋ a maa yuuni yiŋa yaa yuuni yiŋa paɣaba ni bihi bɛ yiŋa ni bi yɛn waali ni bi yɛn waali ni bi tooi tarili maa ni bi tooi tarili ni bi yɛn waali bi bi niŋdi zaham niŋda bi na tibi maa ku dibayi dibayi tooi dibayi dibayi diba di bi galisi tira o mi ni yɛlli shɛm maa o kuli yiŋa bin teei o bi wuhi din nyɛ shɛli zibilim Tahiru, a zuɣu dini m-bɔŋɔ ka ban ka di pɔra anahi nti a maa kibikib pihita ka a mala. Wula ka Dagbamba booni bungu vari ʒɛri? Bungu vari ʒɛri. Bɛ yi zaŋ bungu di vari n-duɣi ʒɛri, wula ka Dagbamba booni li? Bungu vari. A mi bungu? Silimiinsi booni la sisamɔi. Sisam. Zinzam mi ka booni sisa sisam. Simboli ka bi booni. Simboli. Mm, moli. Moli. Di nyɛla binshɛɣu din fa gari eh, Idi Abdulsamad a zuɣu dini m-bɔŋɔ ka ba ka di pɔra anahi ti amaa ka ka pihita ka m-bala saha maa zooya pam ʒɛbɔ ka Dagbamb lee booni tondolisi Bɛ duɣi ʒɛri ka yi ni tondolisi. Wula m-bala? Tondolisi. Tondolisi. Maan kuuni. Maan kuuni. Maan kuuni. Ma bi ma bi ma bi bi kɔhiri li mi daa ni ka a dana amaa ʒɛri yɛltɔɣa ka n tɔɣisa maa. Tondolisi. A bi na lahi ti tamdi saha ŋɔ di lɛbirimi ginda di varimi ginda saha maa na bi paai maa ka a va n-gili maan kuuni maa ku yindi zaɣ yindi yi nyɛ di daliri to bɛ ba piri Abdulrahim Sulemana a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra anahi n-ti amaŋa ʒɛbɔ ka Dagbamb lee booni Barzan ka daai. Barzan ka daa ti kari m-bala maa. Ti kari kuuka anahi m-bala o nyɛ pɔra anahi ti o maŋa o nyɛ pɔra anahi ti o maŋa ti kari kuuka Barzan ka daai din ka bɛ booni ti kari kuuka maa. To daŋ puuni yɛla m-bɔŋɔ shee ka ti paai ŋɔ na daŋ puuni yɛla shee ka ti paai ŋɔ na yɛn pilimi ni bihi ba piri zibilim Tahiru a zuɣu n-doni m-bɔŋɔ ka a baŋ kibikib pishi m-be din ni maaku maa gba mi nyɛla dibanahi ka a baŋ ka di gba ka galisi ti Bia ŋuni ka Dagbamb lee booni zuɣulɛm bia? Zuɣulɛm bia. Zuɣulɛm bia nyɛla ban chaŋ ti pii bi so na. Ninkurigu chaŋ ti pii bi so na. Ŋun ka bɛ booni bia n-deei zuɣulɛm bia. Ninkurigu chaŋ ti pii bi so na. N pihi o bee n piigi o? N piigi o ya. N ti pii n ti piila a bia maa o ba yiŋ na. Oi! Yi bi chɛ ka n ni nyamda, yi bi chɛ ka n ni nyamda, yi bi chɛ ka n ni nyamda. Zuɣulɛm maa daŋ yɛtɔɣa ka n tɔɣisiri ba maa na. N yɛlimi yaa yɛlima daŋ yɛtɔɣa na. Daŋ, daŋ maa ku dibanahi tim ka, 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 ka a, a yɛn di nimaani na. A bi neei li viɛnyɛliŋga zaŋ li ti ti na. N ku tooi zaŋ maakunim maa zaa ti a. Ɛhɛ, di zuɣu tim o dibayi. O ni chaŋ ti piig o na, biɛɣu piig o na, wula ka o piig o? Yila n-nyɛ li. Ni neei li ti nya. Bɛ ba piri Idi Abdul Somad. Idi Abdul Somad, a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra anahi ti amaŋa. Wula ka mayili bia lee piira daŋ puuni? Wula ka bɛ piiri mayili bia daŋ puuni? Maliga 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 n na ku bala ka ti niŋ li ŋɔ maa ti na nimmohi bela tooni ti ku zaŋ ŋɔ ŋɔ maa ni ti na zaŋ n gahim gahim taba n gaɣim gaɣim wahira maa o ma yili di nyɛla din fa gari di nyɛla din fa gari di nyɛla din fa gari Abdurahim Sulemana a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra anahi n ti amaŋa doo bipuɣiŋga yi kuli doo n dɔɣi bia ka o bidibiga mi gba kpuɣi paɣa n gba dɔɣi bia, lala bihi shɛba bɛ ni dɔɣi maa wula n-nyɛ ba ni taba? Wula n-nyɛ ba ni. Bɛ nyɛla bɛ nyɛla dachɛhi. Di ko. Bɛ nyɛla bɛ nyɛla doo maa yaansi. Di taba. Bɛ nyɛla daŋ. Bɔhim maa yaha bɔhim maa bi ni. Dachɛhi n-nyɛ ba bɛ nyɛla dachɛhi n-nyɛ ba zaŋ tibo baako dibanahi tibo tibo dibanahi dachɛhi n-nyɛ ba ka bɛ lahi nyɛ paɣa bia ni doo bia ma paɣa bia mini doo bia bɛ jɛmla dachɛhili to din tahili ka a nyɛli maa Yunusa Abdulsamad a zuɣu dini m-bɔŋɔ ka a di pɔri anahi nti Abdul Wadud Abdul Wadud a zuɣu dini bɔŋɔ ka a ji pɔra anahi n-ti a maa malaka ku pishi paɣa yi kuli doo n-yi n-kuli do so dabam o do kuro maa o bo lɛbaya. O da taa m-bala o do kuro maa Wula ka booni o? Paɣa maa do kuro maa o O ku tuui kuli do so ka yi n-kuli so yaha o ni kuli so tuuli maa o bo lɛba. O yidana m-bala. O yidana? Yidana ni bala. Yidana ni bala ka o bala. Ee ti kɔmpatɛsa maa di miya kɔmpatɛsa maa miya di miya di miya di miya di miya o yili o yili o lu ʒibili o lu ʒibili. To soli a beni ni yaa kana ti zaŋ wɔbbu maa ni nyɛ shɛli zaŋ ti nyɛna dama di ŋmanila saha maa ni chaŋ shɛm maa din tooi zaŋdi ti zaŋdi ti labisi li nɔbu din chani tuuli maa dini m-bala maa ti zaŋmi na ti naai dini maa na Tuuli nɔbu yi maa din na naai shɛli m-bala maa na. Di mi ŋmanila ti bi zaŋla labisibu maa zaŋla tira ti niŋ sambani nim maa barina pam, dama bɛ mali shili viɛnyɛliŋga. Dabili ŋɔ a kpee n-nyɛ maa, vɔɣu ŋɔ din puma dini n-woli ma, suhuyiɣisili m-bala. Nir so yi yiɣisi ka o yɛrila a yɛtɔɣa, a ti nya ka so yɛrila o suhu n-yiɣisi maa, ka n gbaai birichi ka viri chɛchɛ maa nti bahi ha ka lu mɔgbila ni n-doya vuhiri yimyim dabiɛm. Dabiɛm loori ni piri niri bee chɛchɛ buɣim piri niri ka dabiɛm yɛtɔɣa m-bala maa na. Wai! So ka ya ŋɔ fa ti bahi ya ŋɔ yɛtɔɣa bɔ n-lee bala maa? Di nyɛla fabila yɛtɔɣa, fabila, fabila bee dabiɛm ni gbaai nira bee fabila. Di zuɣu ka a bi sɔŋ li ka bi nya di ninneesim maa. Kpe mi bɔhima ka bɛ yɛhi binshɛɣu din nyɛ ma. Man zaŋla m ma kudam ni m ba kudam nyu ka chani ŋɔ. To lala nira ŋɔ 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 ŋuna niri ti yɛli lala maŋ su maŋ m-bala maa dala ŋun ku suli o maŋa ŋun bi lan zɔri shɛli ŋun bi zɔri shɛli o yɛtɔɣa din yiri o noli ni la m-bala o ma lan kani ŋun mali o ma kuli ka mali o ba kuli di ti kuli shɛm shɛm ŋun shɛm lan bini lala niriba lala yɛtɔɣa m-bala to Dagbaŋ ni milinsi maa tiri ya ni bo ʒiɛri ka Dagbaŋ mi lee booni biri naɣibindi. Biri naɣibindi nyɛla saha shɛli fufali saha maa sima lan kani ka zaa mi mi ka bɛ to gumbɔɣu n-jɛhiri zim maa ka di zanisi n-zim zaani ka bɛ duɣili ka ku waai bira maa lala n-ku toli n-niŋ naanzu kaha ŋɔ duɣili lala din ka Dagbaŋ mi booni biri Naɣibindi, biri naɣibindi m-bala maa, bɛ ku duɣili mi ʒe kura kam beni, hal bɛ ni tooi niŋ kpaŋ bim niŋ din ni, amaa bɛ bi niŋ tondolisi niŋ din ni, bɛ bi niŋ sinzim, bɛ bi niŋ luku, bɛ bi niŋ binshɛɣu ku niŋ din ni. Bira maa noli n-nyɛ li. A ku yuli di biɛhigu ŋmanila naɣibindi ni be shɛm maa. Din ka Dagbamba booni biri naɣibindi. Wula ka Dagbamba booni bungu vari ʒɛri? Bɛ booni la karigbaɣa. Karigbaɣa di ku bemi parigili, parigili ka sali pam. Din ka bɛ booni karigbaɣa maa. Dagbamba booni tondolisi. Ʒiɛri kura dibayi yi laɣim taba, bɛ ni tooi duɣi ʒɛnyaŋ, ʒɛnyaŋ, ka niŋ maan kuuni n-daai li. Bɛ tomi dolisi maa ka ŋmahi mana n-taɣi li, n-duɣi li n-taɣi li n-niŋ din ni bee n-chɛri mana n-niŋ din ni. Ʒɛ kura dibayi, ʒɛnyaŋ maa naan tooi di, amaa ka bɛ niŋ ʒɛ shɛli pahi di zuɣu ni di tibigi li bee n-kpaŋsi li bee m-pahi li Yaa din ka bɛ booni tɔndolisi maa, bɛ tola shɛli dolisi shee ʒe shɛli ni ni di niŋ dibu din nyɛ shɛm bala maa na. Tɔ ti kuli dima bɔhimbu ni shee m-bala maa na. Bɔ ka Dagbamba lee booni barizan ka daa ni ti kari kuuka? Barizan ka daa paɣaba n-yɛn ni ka o ku o maŋ niŋ din ni. Tɔ duɣimbira ka ne, a dii duɣimbira ka bɛ kpi ma di so ni a ku a maŋ niŋ bɛ ni na. Ŋun ka Dagbamba lee booni zuɣulɛm bee tuɣi pii bee tuɣi dɔɣim? M pii bia. A yɛn niŋ pii bia ba luli ni m-bala. Daŋ maa puuni ka bɛ yuli nya n-nya luɣ shɛli polo din ti ŋmani di yɛn kpi, ka bɛ chaŋ ti pii bia na nti tuɣi dɔɣim zuɣu lɛm m-bala maa. Din yɛn chɛ ka yɛl shɛli lan niŋ din ni ŋmaai ba bahi ka bɛ be chintampo ka bɛ lan yirina la, bia maa zuɣu ka bɛ kanna din nyɛ shɛm m-bala maa na. Ti ku tooi zaŋ ʒii maa zaŋ niŋ na ti zaŋ niŋ kariŋzɔŋ ni. Ti yɛn yɔhila yɛtɔɣa na, di zuɣu din chani shɛm maa ti ku tooi ʒiya ni ti neeri li, ti ku yɛn ŋmaarila jia jia yaha. Tɔ! Ni chaŋ laɣisam maa ni maa sani yaa, n di ti o la soli ni o zaŋ ti na ka ti chaŋ bee ti ku yɛn tuɣimi n-chaŋ laɣisam maa ni maa ko ka ti zaŋ laɣisam maa ni nyɛ shɛli zaŋ ti na ka ti chaŋ nɔbu din pahiri buyi maa ni na. Laɣisam maa ni maa ka o lee zaŋ laɣisam maa zaŋ ti na ka ti tuɣi. Tɔ! Ti kuli n-deei. N deei soli ni ti zaŋ tuɣi din nyɛ shɛli na ti kuli chaŋ ha na, o ni maani laasabu maa na ti nya din ni neesim ni nyɛ shɛli. Di zuɣu nɔbu din pahiri buyi maa na, nɔbu din pahiri buyi na, di gba chaŋmi mali, di gba malila di zalikpana ni nyɛ shɛli. N ko n-zaŋla zalikpana maa ni nyɛ shɛli maa zaŋ tin ya na ka ti tuɣi ʒii maa ni nyɛ shɛli. Round 2 m-bala maa na, salin lɔha mini yoodara salim lɔha ni yaɣili m-bala. Di malila kibikib pia ni anu ka maaku maa nyɛ maaku dibata. Di zuɣu n yi ti sali lɔhili maa na ka a ti ma din nyɛ shɛli na, di naan maa ka ti tuɣi chana din nyɛ shɛm m-bala maa. Di zuɣu kibikib maa pia ni anu ka di mala. A yi mali shili ŋun sabiri maa ŋun suui ti bini maa fukumsi maa nyin mali shili ka ti zaŋ bɔhigu maa ni nyɛ shɛli zaŋ ti na. Mi yɛn pilimi bɛ ba piri Idi Abdulsamad a zuɣu ni, a zuɣu bɔhigu m-bɔŋɔ ka m bɔri ni m bɔha ka a zaŋ di labisibu ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti na. Din bi ne ka yiɣira, din bi ne ka yiɣira, ka yiɣira. Salin lɔha mini yoodara salin lɔha ni ka ti kpe maa ka yiɣira kibikib pia ni anu ka o mali o. To di nyɛla binshɛɣu din faai gari din bi nyɛ ka yiɣiri maa di nyɛla din faai gari bɛ ba piri Abdulrahim Sulemana a zuɣu dini n-bɔŋɔ din bi nyɛ ka gbahira tɔŋ m-bala maa tɔŋ m-bala maa o nyɛ maaku dibata n-ti o maŋa o nyɛ maaku dibata n-ti o maŋa o nyɛ maaku dibata n-tiri o maŋa bɛ ba piri bɛ ba piri Inusa Abdulwadud, a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka deei pɔra ata n-ti a ma, a malila kibikib pia ni anu. A yi ʒiya a bi ʒiina? A yi ʒiya a bi ʒiina. A yi ʒiya a bi ʒiina. Kibikib pia ni anu. Tia. Ami din ŋɔ maa ŋuna oral literature m-bala maa ti ku tooi taɣili di ka taɣibu. Zibilim Tahiru, a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔri ata n-ti amaŋa tampima zuɣu gandim gandim. A yaŋ zuɣu ka a mali yaa pɔri ata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa, o di pɔri ata n-ti o maŋa. Kpe ŋaha M-bɔ ni yɛn sɔŋla ŋahili maa ka yi naai li ti ma. Bachi shɛŋa ka yi yɛn zaŋ naai ŋaha maa ti ma, di yaɣili m-bɔŋɔ, Di malila kibikib pishi, ka maaku maa gba nyɛ maaku dibata. Di maaku nyɛla maaku dibata, ka kibikib maa nyɛ kibikib pishi. Abdurrahim Sulemana, a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra ata n-ti a maŋa. Bɛluli baa bi ŋmani. Ba dariga. Ba dariga pɔra ata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa. Ilusa Abdulwadud, a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra ata n-ti a maŋa. Bihi chuɣu garila tab la barilim pani. Bihi chuɣu di garila tab barilim pani. A ni niŋ ka a wɔɣ a zuɣu ka yiŋnim yuuna. Yɛtɔɣa ka ti bɔhi tab maa ka bɔhi so. To di nyɛla binshɛɣu din fa gari ziblim bɛ ba piri ziblim tahim a zuɣu din bɔŋɔ ka a ka di pɔra tataniŋa ban kani nya ban n tiri bɛ tabi zarigi pɔra ata n bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa o nya pɔra ata n-ti o maŋa bɛ ba piri Idi Abdulsomed a zuɣu din bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra ata n-ti a maŋa. Kum yi sɔɣi parisa, a mi sɔɣirimi. Kum A ku chaŋ ka kum ti sɔɣi parisa. Wula ka a mi yɛn niŋ? N kuli. Ya ka n zaŋ kuli. Zujuŋ yo. Ni ŋɔ mi ni sɔɣimi zaŋ kuli zujuŋ. Ti ku tooi taɣili, ti ku tooi taɣili, ti ku tooi taɣili. Di ku malila di labisibu ni nyɛ shɛli, ti ku tooi taɣili. Di nyɛla binshɛɣu din faai gari. Kpe mali mali gbana o yi mali gbana dama laasabu malibu shee n bɔŋɔ dama ŋɔ ŋuna laasabu malibu shee n bala bin sabi di dii pala din di kuli kpɛri ti yaɣi laasabu ka ti yɛn mali kpɛ ŋɔ ni ŋɔ kalinli di nyɛ laasabu malibu di kpɛ maa di malila kibikib pihinahi ka maaku maa nyɛ maaku dibanu di zuɣu a ku maarila a maŋa kibikib pihinahi maaku maa nyɛla maaku dibanu kibikib pihinahi yɛn pilimi ni bia ba piri Inusa Abdul Wadud a zuɣu ni a bɛ a bɛ yoma a zuɣu dini n bɔŋɔ ka ban ka di pisopɔin pɔin ʒi buta di daa laɣim a lan bala pisopɔin pɔin ʒi buta a lan bala ka di yiɣisi A sabi maani ŋɔ amaani a mi di nyɛla kibikib pihinahi. Sa din yiɣisila pihinahi ni anu. Din yiɣisila pihinahi ni anu. Pihinahi ni anu. A yɛn zaŋ soya biinsi tali tɔ o zaŋ soya biinsi tali daa ka ti kɔhi pisopɔin pɔin ʒi buta ala n bala ni di yiɣisila pihinahi ni anu tɔ o bi nya binshɛɣu nimaani o bi nya binshɛɣu nimaani bɛ ba piri zibilim tahiru a zuɣu dini bɔŋɔ ka baŋ ka di pɔra anu ti amaŋa pishi ni ata ʒi buta pishi ni ata ʒi buta a lahi lɛba Baŋsim chuɣu baŋsim chuɣu di ku pallimi di ku pallimi din ku bɛ nyaangi ŋɔ Baŋsim chuɣu yiŋ ni yuuna o yiŋ ni wumna o ama di yiɣisila man suhu ya di yiɣisila n suhu di yiɣisila n suhu di yiɣisila n suhu maaku maa nyɛla maaku dibanu salo ban bɛ sambanni baŋsim chuɣu ni yɛltɔɣa ka ti tɔɣisiri maa ni piiri li luɣ shɛli polo maa yi ban bɛ sambani ka yi gba piirila nimaani a mi Dagbaŋ ni ti mali pihiyɔbu ni awɔi ti ka pihiyɔbu ni awɔi Dagbaŋ la na ti ka pihiyɔbu ni awɔi saha maa saha maa ŋun pun paagi di zuɣu tibidarigibo m-bala maa o bi nya binshɛɣu nimaani ti kali di kalli maa di ka Dagbaŋ la na di ka Dagbaŋ la na bɛ ba piri yi di Abdulsamad a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra pɔra du ti amaa di ku tooi chɛ lari pihinahi ni yini ʒi buta alamba pihinahi ni yini ʒi buta alamba ala ka di yiɣisi Binshɛɣu kam piligu laa n bala maa zaŋ chaŋ yuun din kɔbigu ni pishi ni ata o nyɛ pɔra anu ti o maŋa o nyɛ pɔra anu ti o maŋa o nyɛ pɔra anu ti o maŋa bɛ ba piri Abdulrahim Sulemana a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra anu ti a maŋa a mali kɔbigu pihinahi pihita ni anu ʒi buta pihita ni anu yi buta ti bɔri ni Dagbanli maa n-yirina kɔbigu ni dibanu pɔra anu m-bɔŋɔ ka o nya n-ti o maŋa, o nya pɔra anu ti o maŋa. Nɔbu din pahiri buyi maa, di gba ni zaŋ ti na ti zali luɣ shɛli polo m-bala maa na. Saha maa kani zuŋɔ maa, ti ni na pili li maa, ti kari saha zuŋɔ ni ti ʒini ni ti lɛbigi li ni ti neeri di nini ni zaŋdi tiri ya na. Ni ti zaŋdi tiri ya na. Di zuɣu ti ni zani kpe maa ka na chaŋ ti na vooi kom ka n kuli bɔri ni n teei ya ni ban nu tabiri ʒii maa, ban ku tabiri ʒii maa ka ti chani maa ka n bɔri ni n teegi ya Zinib School di nyɛla binshɛɣu din be nyɔhi ni a yi kuli chaŋ nyɔhi ni Zinib School maa bini n tabiri nuu ka ʒii maa chani maa ti na kuli yɛn ŋmɛla di kuŋ zaŋ ti salo ban be sambani ni amaa ban na kuli tim nuu ka ʒii maa chani viɛnyɛliŋga maa Zinib School maa m-bala maa. Bɛ mali bɛ namba zaŋ chaŋ ti ti yɛn yiɣisi ti ni boli bɛ namba maa zaŋ tin ya na. Bɛ bɔri bihi, bɛ bɔri niriba ni bɛ kpuɣi niŋ din ni nti pahi bɛ ŋma kɔhi biɛŋ, bɛ ŋma shɛri, bɛ ŋma shɛri kɔhi biɛŋ. So beni ka bɛ booni o Mokadasu Smokes, o gba nyɛla ŋun gba tabiri ʒii maa na. Di zuɣu ti ni chani kpe ka vooi kom ti labina ka ti lahi zaŋ nɔbu din pahiri buta bunahi maa ni zaŋ ti na ka ti kolli vaagi ka lahi mali mali ti kpara maa lɔn lɔn zali zuŋɔ dali na. Zuŋɔ dali ŋɔ ŋuna ayi n baŋ ba ku di wahala zuŋɔ o dula ti vooi kom ti ni labina. Baŋsim chuɣu pilibu je di saha paaya ni waɣiri maa zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba domi niriba pishi ni anahi zaasa daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban kana ti pii gbana. Lala ŋɔ zuɣu di wuhi ti niriba anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba bakɔi ŋɔ ni n-yɛrila asibiri dali. To di zuɣu asibiri dali silimiin goli January daba ayopɔin yuŋ kuriga anii zuɣu ni baŋsim chuɣu daa nyɛla binshɛli din yɛn pili nyam zaɣa n-zaŋ ti baŋsim chuɣu asibiri dali ka ti nya gandamoya anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba ŋɔ, niriba ayi ban yɛn kuli dindali ni niriba ayi ban yɛn kpalim n-guhiri bɛ ni yɛn ti zaŋ bɛ mini shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali Di bahi bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je ni asibiri dali Naawuni yiko ni baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma. Hey! Don't sleep, don't sleep, wake up. Are you expecting a new bundle of joy in your child's education? Or maybe you're already watching your little one grow and explore the world. Whatever stage your ward is in, it's always a good idea to get informed about the importance of enrolling your ward in an early childhood learning center like Zenith School. Oh, yes, Zenith School is the name. Zenith School provides a warm, supportive environment for kids that can help them develop social skills and build a responsible character for the future. Zenith School has dedicated and result oriented teaching staff who will school your ward to perfection. At Zenith School, we've got all the right teaching elements for a great early childhood education. Zenith School employs all the finest and best teaching techniques in lesson delivery, such as the wait time technique, multi-sensory instruction technique, the modeling technique. Here, most kids don't learn simply by being told what to do. Our teachers use a strategy called I do, we do, you do to model the skills of our kids. They also have the graphic organizers technique. Here again, our teachers use these tools to scaffold or provide support around the learning process for struggling learners. They also have the one on one and small group instruction. Come and experience the Zenith School brand. At Zenith School, we teach handwriting as a program, reading as a program, and spelling bee as a game. So, parents, worry no more, for Zenith School has come to treat your ward's academic deficiencies forever. We also have very minute class sizes to facilitate the work of our teachers. We admit into crèche, nursery, kindergarten, grade 1 and grade 2. We also admit one-year-old kids. Come to Zenith School, let's serve you better and best. The school is located at Nyoni, Old Airport. Yim ni ayi laasabu ni nyɛ shɛm zaŋ ti ti di bi tooi n zaŋ nɔbu yim maa laasabu maa n zaŋ n tin ya ti timdi sandaani nɔbu yim maa puuni bɛ ba piri Abdulrahim Sulemana. Ti ni di mali o laasabu, o nyɛla ŋun yina ni maaki anii. Maaki anii ka o di nya, ka bɛ ba piri Inusa Abdulwadud ka o yina ni maaki anu. Bihi ba piri Zibilim Tahiru ŋun di nyɛ ŋun yina ni maaki ayi, ka bɛ ba piri Idi Abdulsamad ka o yina ni maaki anahi. Ti ni kpe nɔbu din pahiri ayi puuni, bɛ ba piri Abdul Rahim Sulemana, sokam mi o ni landlord, ŋuni n-nyɛ ŋun yina ni maaki 101, ka bihi ba piri Inusa Abdul Wadud, o bi tooi nyɛ maaki yini gba din pahiri ayi maa puuni. Bihi ba piri Zibilim Tahiru ŋun nyɛ ŋun yina ni maaki 90 ka bihi ba piri Idi Abdulsamad ka o yina ni maaki 5. Nɔbu yim ni ayi laasabu ni nyɛ shɛli m-bala. Ti be n-di saha ti ni lahi labi bɔhibɔhiri maa sani bihi ba piri Nana Sibiri ka o ti zaŋ nɔbu din pahiri ata ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti. To ti paɣaya ka paɣi bɛ ba piri n baŋ ba ni a ni zaŋ laasabu maa ni nyɛ shɛli n zaŋ ti maa na ti kuli suhurila salo chirim biɛlifu yi kuli bɛ dinni ti na maanli mi maani maa na ti ni niŋli ka zaŋ na ti zali di zuŋɔ chira ayɔbu n kuli bala chira ayɔbu ka ti lan yina maa zuŋɔ maa piligu n lan bala ka ti lan kpuɣi chani maa na ti mini yɛn kuli yɛn bala maa na di zuɣu ti chirim biɛla yi na beni ti nyɛla bin ni malli niŋ na ti ni chaŋ yaha n ti lan tuɣi ti ʒii maa. To chaɣ ti chaŋ ti nyu kom, ti yi vooi kom maa ka labina ti zaŋ jɛli ka ti na chaŋ maa di chɛ jɛli. To taali doo n daa yɛn ni ni ŋuna malila yu papa ka bi wolimi o yuli nyɛ ŋɔ ni o ni bi ti zaŋ bahi kabiri lo di pa chɛli bahi kabiri maa di yɛn zaŋ gbaala n baŋ ba maa ti di ŋɔ ŋuna ti baŋsim chuɣu maa puuni din ka ti ni ku nyaɣi ti nyaɣali maa yi ku pa buɣuli ŋun ti lahi pɔri pɔri ti pɔhim yaha di zuɣu bahi kabiri maa ŋɔ aai di ku tooi gbaai ti a mi ni ku n yɛmdila n guli zuɣu ŋɔ n bi nyɛ gupiɛlli gba to ti ni labina ti zaŋ ʒii maa lan zaŋ tuɣi baŋsim chuɣu zaa TV zuɣu ni ka yi kuli yuuni maa na n di tabi ni ʒii ŋɔ maa sokam yaa ku ʒiri o talivisa nim zuɣu n yuuni bɔhisi maa ti ni bɔhirili ka di labiri ti gindi shɛm maa na di zuɣu kpɛŋɔ ŋɔ ti yɛn chaŋmi ti nyɛ yuya yuya ti ni doli so shɛŋa tiri yuya di piɛri maa ni din ka ti yɛn yihi bɔhisi maa na di zuɣu n bɛ ni yɛtɔɣ waɣila kpɛ maa di malila kibikib 15 ka maaku maa nyɛ maaku dibata a yi kuli baŋ maaku dibata ka a mala kibikib 15 ni lee yɛn kpamya jaande shɛli a yi yɛli shɛli ka na bi nyɛ a tarili ka saha maa mi na bɛni a varimi ginda vamiya gilima kompatɛsa ni ka yi kana maa a kana kompatɛsa ni ti bi vari ginda a bi yɛn nyɛ shɛli din nyɛ shɛm bala maa na di zuɣu yɛn piirimi ni bihi ba piri zibilim tahiru a zuɣu ni a zuɣu bɔhigu m-bɔŋɔ ka a baŋ ka deei pɔra ata n-ti amaŋa. Zibilim Tahiru, a zuɣu dini m-bɔŋɔ, a yi mali shili, yuya yu din salima n-lee nyɛ bindawuli. Sulemana. Sulemana pɔra ata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋ maa. Sulemana bindawuli pɔra ata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋ maa. To, bɛ ba piri Idi Abdul Somad. A zuɣu dini m-bɔŋɔ ka a baŋ ka deei pɔra ata n-ti amaŋ, a mali ka bɛ ku 15. Yubo salima n-lee nyɛ kɔribaabi. Kɔribaabi. Idirisu pɔra ata m-bɔŋɔ, pɔra ata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa. Bɛ ba pɔri Abdurahim Sulemana, a zuɣu dini m-bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra ata n-ti a maŋa. Yu pia din puuni ka ti ni tooi yihi napari. Yuya m-piɛri maa puuni, pia din ni ka ti yɛn yihi napari. Saha, saha, saha yuya ni. Napari. Na pari saha yuya ni. Saha. Saha saha. Pɔrata maa nyɛla din chihigi gari. Di nyɛla din chihigi gari. Bɛ ba biri Inusa Abdul Wadud yuya pia din ni ka ti yɛn yihi kpala kpala bɛ yihi kpala yuya pia din ni ka di yihi. Buɣu yuli. Buɣu yuli ni pɔrata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa pɔrata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa na pari di nyɛla daliri di daliri nyɛla dini bɛ duɣimi pa jɛbihi zuɣu. Dɔɣi jɛbihi ka dɔɣi pa di zuɣu di daliri yuya la ni bala maa na di nyɛ shɛm bala maa na di ku tooi chiha ni di tuma kibikib pii pihita maaku dibanu kibikib pihita maaku dibanu nimaani n bala di zuɣu yi kuli gbilisi tibili viɛnyɛliŋga chaŋ chaŋ Idi Abdulsɔmɛd Idi Abdulsɔmɛd a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka je pɔra anu n-ti a maŋa kibikib pihita pɔra anu o ka a baŋ ti a maŋa a yi kuli moli moli vambali ka di ti zaŋ a zali shɛli din tu ni di taai shɛli ka di taai pirigili bee di zaa a bini ni nyɛ shɛli m-bala Idi Abdulsamad a dini m-bɔŋɔ ŋun ka bɛ lee booni Yidaantaa Yidaantaa Paɣa yi dan ti zo ka o nyɛ bia bee ninkurigu ma ti zoma o ni tooi nyɛ paɣa ka lahi nyɛ doo paɣa yi dani maa o ni tooi nyɛ doo bee tuzo paɣa yɔha ka man kpɛhira maa man kpɛhirila yɔɣu maa nimaani maa di nyɛla binshɛɣu din chihigi gari bia ba piri Abdurahim Sulemana a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra anu n-ti a maŋa wula ka paɣa lee yaɣiri o bia zuɣu bee ti yɛn ni paɣa yaɣi o bia zuɣu wula n-lee wula ka di niŋ Di ka paɣa yi dɔɣi kpiɔŋ bee paɣa yi dɔɣi o o yidana maa o ni o yidana maa na bi deei na bi laɣim ka do so dabam zaŋ o dɔni ka o yaɣila bia maa zuɣu maa. O bela doo yili yoo ka O bela doo yili ka yi bi deei ka dɔɣi. Pɔra anu ŋɔ ka nyɛ ti o maŋa o di pɔra anu n-ti o maŋa. Inusa Abdul Wadud a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka deei pɔra anu n-ti a maŋa. Wula ka paɣa lee pahiri o puli ni bee bɛ yɛn ni bɛ pahi paɣa puli ni wula n-lee nyɛli? Paɣa yi mali puli ka o mini doo lan laɣim. O mali puli? Ka o mini doo laɣim. Dagbanli m-bala baŋsim chuɣu ni o bi bela yiŋ ka bɔhimda kahigi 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 li yɛlli a bi yɛlli ka zaŋ li sɔŋ ŋɔ maa man yi deeli bini galim. Paɣa yi mali puli ka ka kpe ka kpe doo ni ya. Chuɣu maa maku ni maa di galisiya pam bɛ ba piri maa o yili lu. To zibili tahi bɛ ba piri zibili tahi. To ngumna. A zo di bɔŋɔ ŋun ka bi lee booni dataa. Dataa nyɛla dataa nyɛla kamani paɣa yi kuli doo ka o yidana maa ti kpi ka o lahi labi chaŋ ti kuli do ka bɛ niŋ o pa koli ka bɛ sugi o kom na ka o labi ti kuli do so do so ŋun no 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 dataa nyɛla kamani paɣa yi kuli doo first paɣa yi kuli doo tuuli ka yi lala doo maa yiŋa n chaŋ ti lahi kuli do so ka di To ko maa nyɛla binshaɣu din yili lu saha ni ka din labisi bɔhisi ŋɔ saha ka din labisi bɔhisi ŋɔ saha ka din labisi bɔhisi ŋɔ kpɛ puhisi ni di daliri nima yɛn pilimi ni di malila kpibikpib pihita ka maaku maa nyɛ maaku dibata kpibikpib pihita ka a yɛn zaŋ tɛhili ka labisili ka nyɛ maaku tarili maa di nyɛla maaku dibata Abdurahim Sulemana a zuɣu dini bɔŋɔ saha dini ka Dagbamba puhiri ka yɛri yɛligu ŋɔ ni ti wumdi biɛɣu man ku bɔrimi ni a neeli o Dagbanli yɛltɔɣa ka ti niŋ maa baŋsim chuɣu yɛltɔɣa gba yi nini tiɣi yi maŋ ka yi dahi yi maŋ ka kana maa neemi li. Bɛ ti puhiri ti wumdi biɛɣu sɔŋ kani maa saha ka bɛ puhiri ti wumdi biɛɣu. Baŋsim chuɣu yɛltɔɣa bɔŋɔ kpee nyɛla tɔbbuni Saa TV ni m-bɔŋɔ. Naam, bɛ ti wum bɛ ti puhiri ti wumdi biɛɣu sɔŋ kani bee yɛli biɛɣu n-niŋ bɛ nyɛ bɛ puhiri ti wumdi biɛɣu maa. Zaa TV baŋsim chuɣu ŋɔ maa milinsi Dagbanli ni ayo ka dibata mi lee yɛn pii din ka ti yaha yɛ dibata yɛn pii dini dini pii dini zaŋmi tuma maa ku yindi o bi neeli a bi neeli maa di bi neegi maa yi ma yɛ ma baŋsim chuɣu ŋɔ ni ka ti piiri maa ni ko mi ni a bi neeli bɛ ba piri Yunusa Abdulwadu a zuɣu dini n-bɔŋɔ saha dini ka Dagbamba puhiri ka yɛri yɛligu ŋɔ Naawuni ni niŋ daŋgana. Naawuni ni niŋ daŋgana. Puhibu alizama m-bala o, o puhimi naa ka yɛli Naawuni ni niŋ daŋgana saha dini m-bala. Man ku ʒɛm ʒɛmla bɔhigu maa yɛli ti na ku yɛn pili maa di ti ku tooi zaŋ zaɣ kpɛma kpɛma maa ti ku zaŋ zaɣ bala bala maa gba zaŋ wɔbi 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 n gahi gandamoya ka di ti na bɛ ti shɛm maa di bi ŋmani duu ŋɔ mahi gba di nyɛla binshɛɣu din paai gari bɛ bi piri ziblim tahiru a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka je pɔra ata ti a maŋa saha dini ka Dagbamba puhiri ka yɛri yɛligu ŋɔ ni ti maligu. Saha shɛli bɛ yi ti mali kuli naai, di ti mali kuli, di ti nyɛ zuɣu suŋ mali kuli naai, bɛ ti ti mali kuli ka nyɛ zuɣu suŋ naai. Yi yɛn mali mi ka naan nyɛ zuɣu suŋ. Saha shɛli di ti maani kuli, di ti lahi maani kuli din ka bi puhiri ti maligu. Maaku dibata, dibata, o di maaku dibata ti o maŋa, yi bi kpaŋsiri lala maa, o di maaku dibata ti o maŋa, maligu yi mali naai, maligu yi mali naai, di mi tooi zooya ka di nyɛla kuli dama kpɛna ti di bi zoogi ka daŋ laɣim mali daŋ yɛli kura daŋ yɛn laɣim mali daŋ yɛli kura bee zabili yi zabi ka bi maliya n naai din ka ti yɛli ni ni ti maligu to bɛ ba piri Idi Abdul Somad a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra ata n ti amaŋa niri yi nyɛ sarati ka di nyɛla kum nyɛli kum nyɛli sarati nyɛli ka a chaŋ o puhi wula ka a puhiri ka ya Ni ti zuɣu suŋ. To, ni ti zuɣu suŋ! Pɔri ata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa, pɔri ata m-bɔŋɔ ka o di n-ti o maŋa. Kpe ŋɔ maa ka nɔbu din pahiri buta maa gba ni ka ti zaŋ ti na ti zali luɣ shɛli polo m-bala maa na. Mr. Garba, Regional House of Chiefs, o mini o paɣa ni o bihi bɛ kuli ʒimi, a mi ku tooi yɛli ma ni n labisimi li. Bɛ yaa yɛli ni niŋ ba zamba saha kani. Zaŋ ya la yi zaɣa niŋ ʒii ŋɔ maa ni na. Ti bɔbi ni yi ku liɣiri niŋ din ni. A bi baŋda m bi lahi yɛn labisi bɔhigu, yɛn niŋdi la ban be sambani maa zamba. Mi bɔrimi ni ka laɣim ya paɣaba ni yi bihi sabira. Ɛhɛ, yi bi ku liɣiri niŋ din ʒii ŋɔ ni na. Ɛɛ, cheche buɣim pala a binwaasa woo. Cheche buɣim, di bahi ba mali kom bɛni. Dini, dini puhi ba woligu ka bɛ ʒiya ŋɔ. Gandamɔya ŋɔ n-ʒiya ŋɔ, cheche buɣim ŋɔ m-puhi ba woligu. Ka naan che, ɛɛ, taziisa titali ni, ɛɛ, bɔŋɔ firiji bɔ dali zaaha beni di zuɣu di ʒiya sambanni tarimba nanima liɣirinima daabihi sokam zaŋ kana ti biri dinni na ka pa lala m bi lahi yɛn laɣisi bɔhigu yi ku bɔhi ba ka bɛ baŋ ka bɛ bi baŋ shɛli m bi yɛn labisi li na din nyɛ shɛm bala maa na ni chaŋ laasabu maa ni maa saŋ ka o ti zaŋ din beni zaŋ ti na ka ti chaŋ kpalim kpaai dini maa ni na ka kahi ti sɔŋ poya m-kpɛhi ti ni chaŋ ti vooi kom. And grade 2. We also admit one year old kids. Come to Zenith School, let's serve you better and best. The school is located at Nyoni Old Airport, directly opposite the Nyoni Barracks. Zenith School operates from Monday to Friday at 6:30 a.m. to 4 o'clock p.m. Admissions are currently ongoing at Zenith School. Rush for your copy of the admission form. You can contact the following numbers for further details 0203 033 831 or 0241 458 327. Zenith School, best and brightest. N labina ni n ti zaŋ nɔbu din pahiri ata laasabu ni nyɛ shɛli n zaŋ n-ti. Nɔbu din pahiri ata maa puuni, Bihi ba piri Abdulrahim Sulemana o yina ni maaki ayɔbu ka bihi ba piri Inusa Abdulwadud ka o yina ni maaki ata. Bihi ba piri Zibilim Tahiru o gba yina ni maaki ayɔbu ka bihi ba piri Idi Abdulsamad o gba yina ni maaki ayɔbu. Ni labi bɔhi bɔhiri maa sani bihi ba piri Nana Sibiri ka o ti zaŋ nɔbu din bahindi nyaaŋa n-yɛrila nɔbu din pahiri anahi n-zaŋ ti ka ti nya yuŋ ŋɔ banim yɛn daŋ kundi. Yanko. Yes. Pa n sɔŋ maa na pumpɔŋɔ ŋɔ ti ni pa paai luɣ shɛli polo maa na kpaliŋkpaa maa shee m-pali ba na nimaani ka ti yɛn nya paɣiba ka nya dabba yi shee ka ti pa paai maa na ti ku lahi niŋ yɛtɔɣ wɔɣila kpe ŋɔ maa ti yɛn chaŋmi ti yuli kpahimbu kpahimbu ni lahima ni dalima A ni yɛn nya dalinli ka yɛli shɛli bee kpahimbu ka yɛli shɛli bee a tɛha ka yɛli shɛli ni din wuhiri shɛm. Dagbanli yɛtɔɣa ka ti tɔɣisiri maa na baŋsim chuɣu. Ti ku ni yɛtɔɣ waɣila ti yɛn chaŋmi kpe maa di malila kibikib pishi ka maaku maa nyɛ maaku dibanahi. Kibikib pishi maaku dibanahi. Ti mi yɛn pilimi ni Yunusa Abdulwadud o zuɣu ni. A yi mali shili Yunusa Abdulwadud a zuɣu bɔhigu m-bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra anahi ti amaŋa. Nir yi doli soli kanna nti nya jaŋgaŋa soli ni, jaŋa zaɣ yino a bi nya so pahi o zuɣu, di zooya ka di nyɛla bɔ Dagbanli ni, Dagbamba mali bɛ ni zaŋdi yɛri shɛm, di zooya ka di tooi hali daa loori ka yi kpe n-chana soli nti nya jaŋa, jaŋgaŋa, wula ka di wuhira? Dama di na zɔrila yi soke ni di tooi zooya maa, di malila din wuhiri shɛm Dagbanli ni, wula ka di wuhira? Mama nyɛ mi sɔŋɔ bi ba piri zibilim tahiru a zuɣu dini bɔŋɔ ka baŋ ka deei pɔra anahi ti amaŋa niri yi kanna n-ti nya luɣ shɛli polo ka tihi zibigi dinni di zooya ka di tooi nyɛla wula? Buɣili m-bala. Di zooya ka di tooi nyɛla tiŋgbani bee buɣili. Pɔra anahi m-bɔŋɔ ka o jin ti o maŋa. Pɔra anahi m-bala ka o jin ti o maŋa. Bɛ ba piri Idi Abdul Somad a zuɣu dini bɔŋɔ ka baŋ ka di pɔra anahi n-ti a maŋa ka ko pishi ka a mali nimaani na. Niri yi nya luɣ shɛli polo ka kpahi kpaŋkpaya ka naɣ bina doya, di zooya ka di nyɛla. Naɣ kpahi. Wummi ya bɔhigu maa na, Nir yi kana nti nya ka kpahi kpaŋkpaya, kpahi ka di kpaŋkpaya, ka naɣibina dondoya, di zooya ka di nyɛla bɔ? Naɣikpahi. Bɔhigu maa ka a ku mali lan labiri chɛ ma maa. Nakɔha duu. Maa ku diba la ba diba la ka di yɛn tooi maa tiba tiba dibayi dibayi naɣ loo ni naɣ zaa naɣ zaa ni ka kpahi kpaŋkpaya naɣ loo ni ka kpahi kpaŋkpaya ka naɣ bina doya dibayi o ku nyɛ dibanahi maa to bɛ ba piri Abdurahim Sulemana a zuɣu dini bɔŋɔ ka a baŋ ka di pɔra na n-ti a maŋa a yi nya paɣa ka o zaŋ neen piɛla bɔbi bɔbiri ka gbubi suluŋ ka gali piɛlli lo o nuu ni bee o gbali ni di zuɣu ka di nyɛ Pakoli m-bala. Di yɛn li titi dama baŋsim chuɣu yɛltɔɣa m-bala. Pakoli maa ŋun yi daŋ kani ka chɛ o. Baŋsim Pakoli m-bala ka o ʒi takaba. Pakoli m-bala ka o na bi su kom, o na bi yi daɣiri ni. Pakoli ŋun yi daɣiri ni ŋuna a ku lahi nyɛli din ni. Di zuɣu o ni zaŋ takaba shɛli ŋɔ maa na dini n-chɛ ka o yɛn nya maaku maa dibanahi maa na. O bi zaŋ la n-di yɛn pii mi ka chɛ. Dama pakoya gari ka tariga, amaa ŋun na ŋun a ti nya so ka o bɔbi bɔb piɛla ka ni gali piɛlli lo o nuu ni bee o gbali ni, o na bela daɣiri ni, o na bi su kom, bɛ na bi, bɛ na bi, o yi dali kuli na bi mali, bɛ na bi su o kom. Di zuɣu lala paɣ kam binzɔrigu n-na nyɛ o. To, pɔri anahi m-bala ka o di n-ti o maŋa. To ŋɔ ni ŋɔ maa na, ɛɛh, ti ʒii maa kpalim kpaai shee ka ti kuli kanna maa na. Nam ni di yɛli gola shee m-bɔŋɔ maa, di malila kibikib pihita ka maaku maa nyɛ maaku dibanahi. Zibilim, Tahiru, a zuɣu dini m-bɔŋɔ. Ka a baŋ ka di pɔra anahi n-ti amaŋa. Kalimi nabihi, kalimi nabihi nama dibaanahi n-sɔŋ. A kul kalila zaɣ yini maaku yini, a kalila dibayi maaku dibayi, a kalila dibata maaku dibata, a kalila dibanahi maaku dibanahi. Kalimi nabihi, nabihi nama dibanahi n-sɔŋ ka nya maaku dibanahi ti amaŋa. Nabihi nama. Ka o kaana ka n gba pili kalibu. Niŋgbuŋa wari bɔɣu zuɣu savuligu. Two over four. O nyɛ dibayi, o nyɛ dibayi, o gahi dibayi, o gahi gbaai dibayi. M mi yɛn neeli, m mi yɛn neeli, shee bɔhisi maa naaya, m mi yɛn neeli. O gahi gbaai dibayi, dibayi, o nyɛ dibayi dibanahi maa puuni, o nyɛ dibayi. Bɛ ba piri Idi Abdulsamad, a zuɣu dini m-bɔŋɔ, kalimi Dagbaŋ buɣa tinsi, buɣa, buɣa tinsi dibanahi. Buɣa tinsi buɣ tinsi dibanahi. Tampion. Zaŋmi yɛduhirigu maa kpuɣimi li. To, kpuɣimi li. Tampion. To. Din wuhiri bi turi bɛ ba piri bi nya binshɛɣu nimaani saha kari o bi nya binshɛɣu nimaani bɛ ba piri Abdurahim Sulemana kalimi yaan naa yaannim tinsi yaan naa yaansi yaan naa o yab yab nima bi tinsi dibanahi sɔŋ ka deegi maako dibanahi. Naa Yawɔ. Nyu piri piri nyu piri piri gutaɣa yili ni ŋɔ biɛɣu sambuo diba ata ka o nya maa o bi nyɛla dibata o nyɛla dibata bɛ ba piri inusa a zuɣu dini bɔŋɔ Abdulwadud Kalimi tinsi din yuya booni Kukoo Dagbaŋ. Kukoo Dagbaŋ dibanahi n-sɔŋ. Saŋnara Kukoo. Ya? Saŋnara Kukoo. Tampi Kukoo. Kukoo. O nyɛ maaku dibaayi n-ti o maŋa o nyɛ maaku dibaayi n-ti o maŋa nimaani na kpe n bɔrimi ni n boli bingaŋa di yuli Ka yi tima di zaɣ bɔbigu Dagbamba ni booni li shɛm. Ti kpalim kpaa maa shee m-bala maa. Din ŋuna din kuli nyɛla zaŋ gbaai bɔmbo wula ka yɛn yɛli maa bula vundigu o bi shira o ni ku tooi shi o gbaŋ maa di bi yaɣi la ti kuli gbaai vulo mi ka zaŋ li naai ʒii maa na. To bɛ ba piri Idi Abdulsamad a zuɣu dini m-bɔŋɔ kpɛ maa di malila Di malila kibikib pia, kibikib pia o ka maaku maa nyɛ maaku dibata, kibikib pia maaku dibata. Di zuɣu gbilisi n tibili ʒɛya ŋa. Bin gaŋ yuli ŋɔ ka yɛn boli di zaɣ bɔbigu mi ka a tima di yuli ni nyɛ shɛli. Bɛ bɛ bɔri Idi Abdulsamad Noonga Noonsi pɔri a tani bɔɣu ka o jinti o maŋa pɔri a tani bɔɣu ka o jinti o maŋa. Bɛ ba pili Abdurahim Sulemana, a zuɣu dini bɔŋɔ? Yɛtɔɣili. Yɛtɔɣa pɔri ata m-bala ka o jin ti o maŋa. O nyɛ pɔri ata ti o maŋa. Bɛ ba pili Yunusa Tahiru, a zuɣu dini bɔŋɔ? Zibilim Tahiru. Zibilim. Zibilim Tahiru, a zuɣu dini bɔŋɔ? Shiri. Shihi. Shiri. Shiri. Shibihi. Shiri. Shihi. Shibihi. Eh? Abdurahim ŋun kani Abdurahim Yunusa Abdulwadud Yunusa Abdulwadud bɔhigu n dibala to kom neei maa na di mi nyɛla binshɛɣu din paai gari ka chɛ o di saha yaa o wula ka yi o bala kuri zibili tahi a zo diri bɔŋɔ Yunusa Abdulwadud ŋun nyini n kari kpahi yaɣa maa nyini nyɛ Yunusa Abdulwadud buku Kundi bukunima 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 pɔri ata bɔha ka o jin ti o maŋa kpe ka n ku bɔri ni n zaŋ shɛli n zaŋ niŋna ka naan gahina Dagbamba yi ti boli bini ka niŋ nima niŋ dinni nima gbaŋ kurili maa ha ti daa kali ti yaannim daa ka tabibi baŋsim din yɛn niŋ lala bini di zuɣu silimiingi ʒiɛmbana na ka lala bini maa kpɛriti Din kpe ti maa na, di zaɣ bɔbu din ka ti booni ka niŋdi nima nim m-pahiri din ni na. Di zuɣu buku zuliya kam ti booni lala buku, ti ni booni la, ti ni booni buku maa. Di di nyɛla ti yɛn me karimgbana bee kundi, to di ŋɔ ŋuna ti naan mali ti yɛn zaŋ zaŋ ti zaa. Amaa din kuli doya ni buku maa, di nyɛla nima ŋɔ ka a zaŋ pahi ka di wuhiri ni di zaɣ bɔbigu m-bala maa na. Salo ni zama ban be sambani ni ti ʒii maa ti zaa TV. Baŋsim chuɣu ŋɔ maa milinsi Dagbanli ni a yaa tarigi maa timmi chuɣu maa na yi ku paai buɣili ni ŋun ti lan po pɔri ti pɔhim yaa alikaali ŋun sani a chaŋ din ni nyin fɔhim ka a PM nim tɔɣisi ti a na din nyɛ shɛm m-bala maa na ti ni chaŋ ti vooi kom ka labi laasabu maani maa sani na ka o ti zaŋ nɔbu yim din pahiri ayi, ata, anahi maa zaaha o kabili laɣim taba din yɛn yiɣisi shɛm n-zaŋ li zaŋ ti na ka ti baŋ ŋun yɛn kuli yiŋ ka baŋ ban yɛn kpalim ka ti galisi ba zaŋ zali na. Di zuɣu ti ni chaŋ ti vooi kom, ti ku lahi ni yɛtɔɣ waɣila yaha. Come and experience the Zenith School brand. At Zenith School, we teach handwriting as a program, reading as a program, and spelling bee as a game. So parents, worry no more, for Zenith School has come to treat your ward's academic deficiencies forever. We also have very minute class sizes to facilitate the work of our teachers. We admit into crèche, nursery, kindergarten, grade 1 and grade 2. We also admit one-year-old kids. Come to Zenith School, let's serve you better and best. The school is located at Nyoni Old Airport, directly opposite the Nyoni Barracks. Zenith School operates from Monday to Friday at 6:30 a.m. to 4 o'clock p.m. Admissions are currently ongoing at Zenith School. Rush for your copy of the admission form. You can contact the following numbers for further details: 0203 033 831 or 0241 458 327. Zenith School, best and N labina ni n ti zaŋ nɔbu din bahindi nyaaŋa n yɛrila round 4 nɔbu din bahindi nyaaŋa bihi bapiri Abdulrahim Sulemana nyɛla ŋun yina ni maaki pia ka bihi bapiri Inusa Abdulwadud ka o yina ni maaki anu Bihi bapiri Zibilim Tahiru o yina ni maaki ayɔbu ka bihi bapiri Idi Abdulsamad ka o gba yina ni maaki anu. Ti ni laɣim nɔbu yim. N-ti pahi nɔbu din pahiri ayi, ata ni anahi. Bihi bapiri Abdulrahim nyɛla ŋun yina ni maaki pihita ni anu. O yina ni maaki pihita ni anu. Bihi bapiri Abdulrahim Sulemana ka bihi bapiri Inusa nɔbu yim, ayi, ata ni anahi maa puuni din laɣim di zaaha o yina ni maaki pia ni ata. Ka bihi ba piri zibilim Tahiru ka o gba yina ni maaki pishi. Lala n-nyɛli, ti ni mali laasabu nɔbuyim ni ayi, ata nti pahi anahi puuni. Bihi ba piri Idi Abdulsamad nyɛla ŋun yina ni maaki pishi. Di saha di wuhiya ni bihi ba piri zibilim Tahiru N-ti pahi bihi ba piri Idi Abdulsamad bɛ lu sɔŋ m-bala ka di mali bukaata ni bɔhibɔhiri maa o zaŋ bɔhi yini bee bɔhisi din yɛn tooi waligi lala niriba ayi ŋɔ maa ka ti nya ban yɛn kuli TV director pun kpɛna ni pin shɛli din yɛn ti n-chɛbisi ba. Tuma jɛlinsi zama. Di zaani ti yili ŋɔ ka tiri salo lahabali ni din daa tɔɣisi bahi zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu season 2 pilibu la. To Naawuni ni o nam yiko ni ti nyɛviya yi paagi asibiri dali silimiin goli January daba ayopɔin m-bala, dindali ka baŋsim chuɣu season 2 maa yɛn pili. Di zuɣu di mali di lahabali ni di paai salo dibaabahi ni ninvuɣ shɛba ban yɛn guhi baŋsim chuɣu pilibu je. Di saha paaya ni waɣiri maa zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba domi niriba pishi ni anahi zaasa daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban kana ti pii gbana. Lala ŋɔ zuɣu di wuhi ti Taali bɛ ba piri m-baŋ ba ni a ni zaŋ laasabu maa na shɛm maa, a lee garigi ma la kuli. Yuuni maa ti ni daa kpuɣi li tab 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 hal ti naai maa, ti ni nya shɛli zuŋɔ maa ti na ʒi n-nya li. Ti na ʒi n-nya li ka waɣiri ayi maa kana ti niŋ saa nimmoli maa mini tab ʒiya mila. Di zaa pumpɔŋɔ ŋɔ bi pa yuuni la nini ni m-baŋ ni n gooi ba. Ti yihi niriba ayi ka niriba ayi na kpaɣi tab ʒiya ni n gooi ba. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ li shɛm ti ni pun malila shili. Man yɛli ni dimbala maa ti daa bɔhila bɔhisi maa daa pahi pahi bɔhisi kɔbisi woi. Lala ka ti lahi mali shili maa luɣili kam ti ku chɛna bɔhisi maa ku kpɛrikpɛrimi na. Di zuɣu yɛn zaŋla bɔhisi anahi n zaŋ sɔŋ bɛ niriba ayi maa ka di woligi kpiɔŋ ka kpiɔŋ laɣim luɣ yindi kpiɔŋ laɣim luɣ yindi. Di zuɣu ti yɛn chaŋmi salin lɔha ni bɛ ba piri zibilim tahiru zibilim tahiru. A yi mali shili a zuɣu bɔhigu m-bɔŋɔ, Mani m-boli Ankara Magaʒia ka Kumahi Magaʒia daŋ saɣibu. Kibikib pia. Yɛlimi yim ka m baŋ. To, a ni yɛli li shɛm maa, maaku maa nyɛla dibata. N yɛli maaku dibata ka n di yɛn sɔŋ nimaani maa na. O mi ni n gabi o bini maa na sɔŋ shɛm maa na, yɛn ti o la zaɣ yini dinni na. Dama o bi neei li, di bi neei viɛnyɛla ti ma. Idi Abdulsamad, a dini m-bɔŋɔ, ka a baŋ ka deei pɔri ata n-ti amaŋa kibikib pia. Dunia yili maa n-chɛri. Dunia yili maa n-chɛri. Sali lɔha n bala yoodara sali lɔha n bala a yi ni dini a yi na chiibi ŋɔ ni ka yiɣinim nyaana bɛ ba piri bi nyɛ binshaɣu dinni di kpalila kpalim kpaa maa bɛ ba piri zibilim tahiru a zuɣu bɔhigu n bɔŋɔ ka a baŋ ka deei pɔra ata n ti amaŋa kibikib pii ka a mali nimaani na musi kala kala musi biɛlim Fufari zaŋ pɔbi yili. To o nyɛ maaku diba ata n-ti o maŋa. Bɛ ba piri Idi Abdulsamad Tambie kɔrikɔla ku. Kpɛma bɛ ba piri bɛ nyɛ binshɛɣu din ni na, di zuɣu zibilim Tahiru maaku diba anahi m-bala ti zaŋ. Sa ni moli dini maa zaŋ sɔŋ maa na maa kuli banahi bee ba piri zib Idi Abdulsamad o bi nya binshɛɣu din nyɛ shɛm maa ti yɛn zaŋ shɛli zaŋ woligi ba ka kpiɔŋ laɣim luɣ yindi maa m-bala maa na bee ba piri zibilim Tahiru o nyɛ maaku diba tuuli bɔhigu maa ni o nyɛla zaɣ yindi din bɔhigu din pahiri ayi maa ka o nyɛ maaku dibata ka bee ba piri Idi Abdulsamad o bi nya binshɛɣu tuuli bɔhigu maa ni bɔhigu din pahiri ayi maa ka o bi nya binshɛɣu Ti yɛn zaŋ shɛli zaŋ woligi ban bala maa na kpe ka Zaa TV baŋsim chuɣu ŋɔ maa milinsi Dagbanli ni yaa tariga. Baŋsim chuɣu maa din ku be nudirigu ŋɔ ka nuzaa ka n lee yuuni ŋɔ na, ti zaa timla dinni, dinni ka ti timdi yihiri bɔhisi maa na, ka bɛ timdi dinni n-yihiri labisibu maa na, ka ti nyari tarili maa ni nyɛ shɛli maa na, ti ni zaŋ na ti zaŋ zali shɛm maa. Chaŋ chaŋ bɛ ba polo m-baŋ ma sani ka o ti kabili laɣim na ka ti zaŋ din nyɛ shɛli zaŋ ti na ka zaŋ ʒii maa chaŋ ti zali. Ti nyu kom. Taɣili tabi bakɔi ŋɔ ni n-yɛrila asibiri dali. To di zuɣu asibiri dali silimiin goli January daba ayopɔin yuŋ kuriga anii zuɣu ni baŋsim chuɣu daa nyɛla binshɛli din yɛn pili. Nyam zaɣa n-zaŋ ti baŋsim chuɣu asibiri dali ka ti nya gandamoya anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba ŋɔ, niriba ayi ban yɛn kuli dindali ni niriba ayi ban yɛn kpalim n-guhiri bɛ ni yɛn ti zaŋ bɛ mini shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali dibaa bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je. Ni asibiri dali, Naawuni yiko ni, baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma. Ni ti tuma jɛlinsi zama. Bɔhibɔhiri maa nyɛla ŋun tooi waligi deei lala nachimba ayi ŋɔ. Bihi ba piri Zibilim Tahiru o tooi nyɛ maaki anahi m-pahi o laasabu maa puuni bee o pɔnchinima maa puuni bee ba piri Idi Abdulsamad o bi tooi deei n-nyɛ bee n-labisi bɔhi yiŋga gba. Di saha di wuhiya ni bee ba piri Inusa Abdulwadud nti pahi bee ba piri Idi Abdulsamad ban ni labi yiŋ ti labi vihi bɛ kundi yuun na ka bɛ labina baŋsim chuɣu season 3 kpe ka ti mini ba yɛn zali taba. Ni labi bɔhi bɔhiri maa sani ka o ti galisi ʒii maa zaŋ ti ti TV director ka o zaŋ pini shɛli din beni n-zaŋ ti ban yɛn kuli zuŋɔ maa. Ti zaŋ bɛ mini shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali dibaa bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je. Ni asibiri dali Naawuni yiko ni, baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma. Ni ti tuma jɛlinsi zama. Di zaani ti yili ŋɔ ka tiri salo lahibali ni din daa tɔɣisi bahi zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu season 2 pilibu la. To Naawuni ni o nam yiko ni ti nyɛviya yi paagi asibiri dali silimiin goli January daba ayopɔin m-bala, dindali ka baŋsim chuɣu season 2 maa yɛn pili. Di zuɣu di mali di lahibali ni di paai salo dibaa bahi ni ninvuɣ shɛba ban yɛn guhi baŋsim chuɣu pilibu je. Di saha paaya ni waɣiri maa zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba domi niriba pishi ni anahi zaasa daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban kana ti pii gbana. Lala ŋɔ zuɣu di wuhi ti niriba anahi ban yɛn zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba bakɔi ŋɔ ni n-yɛrila asibiri dali. To di zuɣu asibiri dali silimiin goli January daba ayopɔin yuŋ kuriga anii zuɣu ni baŋsim chuɣu daa nyɛla binshɛli din yɛn pili. Taali ti paɣiya zuŋɔ nyɛla ti ʒii maa piligu to di zuɣu tuuli karimba pun yɛlli di pa shɛli ni kaadiri kadama ti timdi sandaani ti ni bi tooi pili kuriga anii zuɣu ni maa ti Mabihi niriba ayi ŋɔ ka di wuhi ti ni bɛ labimi yiŋ ti vuhi to di zuɣu zaa multimedia gbuni kpalan zuya ni Mukaddas Smokes Mukaddas nyɛla ŋun shɛri binŋmahi ka di biri pam ka o bo pini ŋɔ ni o bo pina ŋɔ ni ti zaŋ n chɛbisiya ka yɛli ni ti nini tiɣiya ti ni daa moli saa ni moli maa ka yi yini maa na ti nini tiɣiya di zuɣu a pini m-bɔŋɔ to di paɣiya Naawuni labisi yiŋ ni alaafee to Mukaddas lahi m-bo pini ŋɔ ni ti zaŋ chɛbisi a gba zaa di gbaai viɛnyɛla to Naawuni sabi laara. Ti paɣiya, ti paɣiya, ti paɣiya. Ka lee yɛri a mi gba, Mukadas nyɛla ŋun shɛri binŋmahi ka di biri pam, to di zuɣu a gba yi bɔri binŋmaa ka be katiŋ ka wula, a kuli yɛl o, o nyɛla ninvuɣ so ŋun ni she binŋmaa maa n-zaŋ niŋ a loori na ka a gba yooi liɣiri niŋ o mobal mani puni. O namba nyɛla 0245 845779 0245845779 Ti puhiri Mukadas pam ŋuni m-bo lala pina ŋɔ maa ni ti zaŋ chɛbisiya maa. Ti paɣiya m mali dihitabili ni tihi ti lahi moli molo yin yina. Naawuni sɔŋ, Naawuni sɔŋ. Taali. Shɛba nyɔri taɣili taba. Tim a mabiligu lahibali di bahi bahi ni a ni mi nir kam zaasa ka o daa mali zaɣa pam zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu polo bee a ni mi so ka o guhi li je ni asibiri dali Naawuni yiko ni baŋsim chuɣu nyɛla binshɛli din yɛn pili Naawuni ni sɔŋ tuma ni ti tuma jɛlinsi zama. Di zaani ti yili ŋɔ ka tiri salo lahibali ni din daa tɔɣisi bahi zaŋ chaŋ baŋsim chuɣu season 2 pilibu la, to Naawuni ni o nam yiko. To taali bɛ ba piri Yao Jianfo ni a ni zaŋ kpaŋmaŋ pina shɛli n-zaŋ ti ti mini ban yɛn bahi taba zuŋɔ maa. Gandamoya ayi ŋɔ maa ti ni lan kalisi ba zaŋ zali bɛ gba dabisili lan beni yaha. Ti ku yɛn yihi yihi ba la lala ka bɛ lan kpa taba yaha hali ka ti ti paagi kpaliŋkpaa maa. Zuŋɔ n ku yɛn zanila kpe ŋɔ ni ŋɔ ka zaŋ paɣabu n-ti na ti tamla ni o niŋ ti yiko ka ti lan labina ŋɔ maa. Chira ayɔbu n-ku bala ka ti daa naagi season 1 maa ka lan labina ti lan zaŋ season 2 ŋɔ maa tuɣi maa. Naawuni paai ti bakɔi din kanna ti mini ban yɛn ʒini maa ti yɛn dila alizama ashilo ni ka bɛ gba mali shili lan kana ka ti lan ʒini ŋɔ maa. Lala ka ti ku yɛn niŋ hali ka ti ti lan labi n-zaŋ ba kpari taba yaha hali ka ti ti nya ŋun yɛn di bahigu maa pin shɛli din yɛn yina maa na. N lee ku malila kuŋ din ŋme n-ti salo ban be samban ni. Di kul pala ŋun mali daabiligu kɔŋko ʒii ŋɔ maa ti deei yɛtɔɣa pam. So kul bi yɛli ni di bi viɛla. N ni kul gbulisirila ti bi niŋ wum ka so yɛli ni di bi viɛla, so bi yɛli. Nannim ti tabili liɣirinima, asanzanima, baŋdiba hal ti karimbanima bɛ boli ti na ti yɛli ti ni bɛ puhiya ka paɣi ni bɛ bɔhindila ti sani ti ʒii ŋɔ maa ni na. Di zuɣu ti bɔrila tab sɔŋ. Kom beni moto ka a bɛ n-waasa m-bala. Pini shɛŋa bɛ ni yɛli maa, alikauli m-bala ka bɛ lo maa. Di palibu, di be salo yi ban be samban ni maa. Yi mini yi paɣiba ni yi bihi yi ʒimi gbilisi tibili, yi nya zuŋɔ din dani ti shɛm, m bi tooi zaŋ labisibu maa zaŋ ti na. Di zuɣu tim a yi kuli nya bɛ ba piri yu shɛli Jaŋfo, nyin yɛlimi ni o bɔhi shɛli din daa yina ka ti bi tooi labisili ka a di bɔri din nyɛ shɛli. A yɛl o, Ti ni baŋ ti yɛn niŋ shɛm ka di labisibu ni nyɛ shɛli zaŋ m-paai ya na. Ban tabi sɔŋ ti ŋɔ maa na ti puya pam ka paɣi. Bɛ ba piri ban kuli ʒe santili kamaranim maa ni ban be duu talivisa duu maa puuni ha ka di yirina maa ni gandamɔya shɛba ti ni boli ka bɛ kana nti zaŋ binyɔri kpa taba ŋɔ maa ni ban na be yiŋ ka maani shili bɔhi bala bala n-na bala maa ti na niŋla naasiila maa ti yi chaŋ tooni ha ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka bɔhigu maa bɔhimbu maa ka di chaŋ tooni. Di zuɣu nana sibiri m-bala maa ti puhiya pam ka paɣi naan paai ti zuŋɔ dali ti lan kana yaha chirim bihi shɛŋa din be din ni maa chɛli ti taali ti ti mali zali maa naba. Hey! Don't sleep, don't sleep, wake up. Are you expecting a new bundle of joy in your child's education? Or maybe you're already watching your little one grow and explore the world. Whatever stage your ward is in, it's always a good idea to get informed about the importance of enrolling your ward in an early childhood learning center like Zenith School. Oh, yes, Zenith School is the name. Zenith School provides a warm, supportive environment for kids that can help them develop social skills and build a responsible character for the future. Zenith School has dedicated and result oriented teaching staff who will school your ward to perfection. At Zenith School, we've got all the right teaching elements for a great early childhood education. Zenith School employs all the finest and best teaching techniques in lesson delivery, such as the wait time technique, multi-sensory instruction technique, the modeling technique. Here, most kids don't learn simply by being told what to do. Our teachers use a strategy called I do, we do, you do. do to model the skills of our kids. They also have the graphic organizers technique. Here again, our teachers use these tools to scaffold or provide support around the learning process for struggling learners. They also have the one on one and small group instruction. Come and experience the Zenith School brand. At Zenith School, we teach handwriting as a program, reading as a program, and spelling bee as a game. So, parents, worry no more, for Zenith School has come to treat your ward's academic deficiencies forever. We also have very minute class sizes to facilitate the work of our teachers. We admit into crèche, nursery, kindergarten, grade 1 and grade 2. We also admit 1-year-old kids. Come to Zenith School, let's serve you better and best. The school is located at Nyoni Old Airport, directly opposite the Nyoni Barracks. Zenith School operates from Monday to Friday at 6:30 a.m. to 4 o'clock p.m. Admissions are currently ongoing at Zenith School. Rush for your copy of the admission form. You can contact the following numbers for further details: 0203 033 831 or 0241 458 327. Zenith School, best and brightest. Woman got to my baby girl in Mercazaya. Top town shatter, Ibu Ghana. You know woman got to my baby girl in Mercazaya. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. I go one. Tambora, tambora. Wala yura, muyang bomma venyala. Bezang malew China, muna tambora. Wala yura, muyang bomma venyala. Bezang malew China, muna tambora. Baby mami, Duniya punlan kaso palako, ayurlungo kurima. Diche kalan kaso duniya ne palako, itu matali kulan pale, anje shali kulan nule. Baby girl ne sura desasema, baby lam na jirlako, film polo muna na nung dambo. Ayurin wayila de konko, benye so pala a konko, malara te masol kambo. Mami ka paban to damba sudo nyen kambora, yamala koka yura, lefe ne kale, amle ne nale, kale ba milia kan le ba mo. Bora yura, uye ngomba venyela, umye zawa le China, ngon kambora. Bora yura, uye ngomba venyela, umye zawa le China, ngon kambora. Baby girl abani Manuel kamwai Ya Manuel kamwai Tamagbana kamwa Ya tamagbana kamwa Tamabiha kamwere Ya tamagbiha kamwere Abin wa vere zuwar buru Nebe zas kan wumle kama buru buru Nyini nyale nyini nyale nyini nyale soya ma nyini nyale nyini nyale nyini nyale. Nyini nyɛli nyini nyɛli nyini nyɛli paɣaba zooya maa nyini nyɛli nyini nyɛli nyini nyɛli saɣamiya ŋuni nyɛli ŋuni nyɛli. Dr. Fizza Sound. Bɔrila yura ŋun yɛn gbubi ma viɛnyɛla bee n zaŋ ma lɛbi China ŋuni ka n boora. Bɔra yura ŋun yɛn gbubi ma viɛnyɛla ŋun mi zaŋ ma lɛbi China ŋun ka n boora. Bɔrila yura ŋun yɛn gbubi ma viɛnyɛla bee n zaŋ ma lɛbi China ŋuni ka n boora. Bɔra yura ŋun yɛn gbubi ma viɛnyɛla.